Mose lekhabu nilhinna, Exodus kiti Potdoh bu, bung 11. Chapang peng masa ho thi ding kisei masa. Pakaiyin Mose jah a aseiyin, Keiman Egypt gamsung le Pharaoh chunga kahin lansah kit ding gamna hise khat aum nalaiye. Hiche kichai nung le chun Pharaoh in nangho nasoldoh jeng uva, pumdel a nadelmang hel jeng diu ahiye. Israel mite nabenga seipeh inlang, ami takip pasal in jong, numei in jong, aheng akom henga dangka le sana kijepna kithum cheh uhen, ati. Pakaiyin Israel mite chu Egypt mite mitmun lunglhailhai nan aumsah tai. Hiche kalval jong chun Mose kiti mipa jong chu Egypt gamsunga aminthang lheh jeng tan, Pharaoh sohte mitmu le mipi mitmun aminthang lheh jengin ahi. Hichun Mosen aseiyin, Pakaiyin hitin aseiye, Jan khangkim don tah le keiman Egypt mite jal a kahin hol ding. Chutah le Egypt gamsunga chapang peng masa jouse aboncha Pharaoh chapa peng masapen, alaltouna toupa a kipat, sumheiya changgui a pang asohnu chapa apeng masapen geiya hung thi gamsuh hel ding ahiuve. Chujongle gancha apeng masa chengse jong hung thi gam diu ahi. Chutah le Egypt gamsung pumpi thongsuh hel a ka ogin nasatah a kithongsuh hel ding, hitobang thilsoh hi ana umkhalou lai ahin, hung jong hung umkit lou hel ding ahi. Amavang Israel chate douna mihem hihen lang gancha hijongle uicha jengcha jong hamging lou ding ahin, hiteng chule Pakaiyin Egypt mite le Israel mite kah a datkhenna asem ahitai ti nanghon nahet jeng diu ahi. Chutengle nasohte hichengpi hi keima henga hung kon uvin tin, kakoma bohkhup uva asei diu, nang le nanungjui mipi nabonchauvin potdoh jeng uvin, tia asei dingu ahi, ati, tin asei, ati. Hichun Mose jong vang lungphamo tah in Pharaoh koma konin apotdoh tai. Chuin Pakaiyin Mose jah a aseiyin, Pharaoh in nangma thusei angailou ding ahi. Ijeh inem itile hitia chu Egypt gamsunga keiman thil kidang kabol ho hi kibol bebe jeng thei ding ahi, ati. Mose le Aaron in thil kidang hichengpi hi Pharaoh angsunga ana bol lhonin, chua chun Pakaiyin Pharaoh lungthim asutah jin, Israel chate chu agamsunga konin ana soldoh deh pon ahiye. Bung 12na, Kalchuh Kut. Egypt gamsunga chun Pakaiyin Mose le Aaron jah a thu ana seiyin hitin ati, Hiche lha hi nangho dinga lha jouse kipatna ahi a, kum khat sunga nangho dinga lha masapen a hiche lha hi kisim ding ahi. Israel te khopi jouse jah a seipeh lhonin lang hitin sei lhonin, Hiche lha ni 10 lhin ni hile, ami takip in apu apateu insung kailhah dungjui cheh a, insung khat cheh chun kelngoi nou khat akimat cheh diu. Koitobang insung chu achangseh a kelngoi nou khat kitha dinga mi alhom behseh a ahile, hiche inneipa chule a inhengpa akihoutoh lhon a, amijat toh kithuh bep ma kelngoi nou khat ma akimat lhon ding ahi. Mi khat cheh chun ava a anehsoh keiya abonchauva kelngoi nou khat nehkhop bep ding chu nangin nasimtoh lhon ding ahi. Kelngoi nou nakimat diu chu nolna bei hi a, kum 1 lhingsa hiding, chujongle akelngoi nou chu kelngoi hon lah a kon hihen lang, kelcha hon lah a kona hijongle athahbeh a nakimat diu, chule akelngoi nou chu hiche lha ni 14 lhin ni geiya nakihen uva, nilhah lam teng Israel houbung pumpi khopin ama ama kelngoi nou cheh chu thakhat tha a akitha diu ahi. Chule amahon athisan themkhat asodoh uva, kelngoi nou sa aneh dingu in jousea chu akotpi khom teni le a inkam chunga aloinat dingu ahi. Hiche jan chule kelngoi nou tahsa chu meiya akihulmin uva aneh diu, cholso lou changlhah le changkhadu toh ame dingu ahi. Nanghon sa chu ahalsi khat jengcha jong, asela ahim, twiya kihonmin sa ahima naneh theilou hel diu. Aluchang le akeng jouse pum, asunga jouse puma meiya kihulmin tho a bou naneh thei dingu ahiye. Chutengle nanghon sa halsi themkhat jengcha jong jingkah geiya nakoi den lou hel diu. Jingkah geiya ana um den tapou chu meiya nagovam jeng diu ahi. Naneh tengu jongle hitobanga hi naneh dingu ahiye. Nakong nakigah soh kei uva, nakeng phang uva kengchot nakichot soh kei diu, chule nakhut uva jong tenggol nakichoi soh kei uva, chutah le kelngoi nousa chu kin le bonga naneh dingu ahiye. Hiche saneh chu Pakaiya kalchuh kut ahi. Ajeh chu hiche jan chule keiman Egypt gamsung kahin jotpha ding, mihem hihen lang gancha hile, Egypt gamsunga apeng masa jouse chu kasuhgam suhhel ding. Egypt gamsunga Pathen lim kisemthu ho chunga jong thu katan ding ahi. Keima Pakai chu kahi. Nangho dinga hiche thisan chu melchihna khat a pang ding. Nachenna in chung dung jouseuva thisan natsoh hela keiman Egypt gamsung kasuhgam tengle hiche thisan chu kamudoh tihtih le, nangho chu kakalchuh jiji a, nangho sugam dinga nachung uva gamna hise hung lang lou ding ahiye. Hijeh a chu hiche nikho hi nangho dinga hetjing ding nikho khat a panga, nanghon jong Pakaiya kut bolna naman jingjing diu ahi. Hiche hi nakhangkhang uva atonsot tonsot geiya chonna dan khat a um jing dinga nanit jingjing dingu ahiye. Ni sagi sunga nanghon cholso lou changlhah naneh diu ahin, ni masa nia chu na insung dung jouseuva kona chol jouse napaidoh suhhel diu. Koitobang khat in, ni masa nia pat ni sagi lhin kah a chu cholsosa changlhah aneh khah ta ahile, hitobang mihem chu Israel te lah a kona suhmang jeng ding ahi. Kut kipatna ni masa ni le khoppi len atheng khat nabol uva, ni sagi lhin ni jongle khoppi len atheng khat ma nabol dingu ahi. Hiche nikho teni sunga chu natoh khatcha jong kitong theilou hel ding ahi. Hitin ami takip in thonmo a aneh ding vang chu nabolpeh teitei diu ahi. Hitia chu nanghon cholso lou changlhah kut hi naman jing dingu ahi. Ijeh inem itile hiche nikho lele a hi keiman nangho nahon jama uva Egypt gama kona kahin puidoh nahiuve. Hijeh a chu nakhangkhang uva aitih chan geiya hijeng jongle nanghon hiche nikho hi chonna dan khat a nanit jing diu ahi. Lha masapen chuche lha ni 14 lhin ni nilhah lam le nanghon cholso lou changlhah chu naneh pat uva, chuta chu ni 21 lhin ni nilhah lam chan geiya naneh neh jeng diu ahi. Ni sagi sungsea chu na insung dung uva cholsosa changlhah kiholmo hel ding ahi. Ijeh inem itile koi hile cholsosa nekha tapou chu kholjin mi hihen lang, agamsunga cheng mi hijeng jongle, hitobang mi chu Israel khopi sunga kona suhmanga um jeng ding ahi. Nanghon ipi pi hijongle cholsosa imacha naneh lou hel diu. Nachenna mun jouseuva cholso lou changlhah jeng bou naneh cheh dingu ahiye, atin ahi. Hiche phat chun Mose in Israel upate chu abonchauvin akouvin chule ajah uva aseitai. Nangma nangma ding cheh le na insung dungjui cheh uvin kelngoi nou ho chu kilhendoh uvin lang, chuteng kalchuh kut a tha ding kelngoi nou chu kitha uvin. Hisop lom khat lauvin lang, twibel sunga um thisan chu dikot uvin. Chuteng twibel sunga thisan chu kotpi khum teni le kot chunga in kama chun loinat uvin. Chule jingkah masanga nangho koimacha jong ama kotpia kona napotdoh lou hel dingu ahi. Ajeh chu Egypt mite thana dinga Pakaiyin ahin jotpa ding ahi. Chule aman kot chunga in kam le kotpi khum tenia thisan chu amu tengle Pakaiyin kotpi chu kalchuh intin, mi sumanga chu nangho that dinga na insung uva alutsah lou ding ahi. Hiche dan hi nanghon itih chan geiya dinga nangho ding hihen, nachate diu hijongle, chonna dan khat a naman jing diu ahi. Chujongle Pakaiyin nangho peh dinga akitepna gamsung nahung lhun tengu jongle, nanghon hiche kin kibol hi nabol jing diu ahi. Chule nachateuvin nangho jah a hiche kin kibol hi ipi ding pena kibol ham tia nadoh tengule, nanghon naseipeh uva, hiche hi Pakai kalchuh kut a kilhaina gantha kibol ho chu ahiuve. Ajeh chu Pakaiyin Egypt mite ana tha gam pet chun Israel chate insung jouse ana kalchuh in, hitichun eiho insung jouse abonchan ana huidoh tai, tia naseipeh dingu ahi, ati. Chuphat in mipi chu akun cheh uvin Pakai chibai aboh cheh tauve. Chutah chun Israel chate jong acheuvin thil agabol uvin, Pakaiyin Mose le Aaron athupeh tobang bang chun abol tauvin ahi. Gamna hise lang nukhah pen, naosen peng masa jouse thigam. Chuin jan khangkim laiyin Pakai chun Egypt gamsunga naosen peng masa jouse abonchan, Pharaoh chapa tahpen alaltouna toupa akipat, selhong sungcheng sohchangpa cha apeng masapen gei ahin, chujongle gancha peng masa jouse geiyin asugam tan ahi. Chutah in jan laipin Pharaoh ahin, asohte abonchauvin, chule Egypt mite abonchauvin athoudoh soh keiuvin, Egypt gamsunga kagin o nasatah in akithong soh hel tai. Ajeh chu mithi umlouna in khat a khatcha jong aum tapoi. Chuphat chun Pharaoh in jan laipin Mose le Aaron chu akouvin aseitai. Kipatdoh lhonin lang, nangni jong Israel chate jong kamite lah a konin chedoh tauvin. Hitichun cheuvin lang, nasei lhon bangbang chun Pakai kin bol ding chu gabol tauvin. Nasei lhon bangbangin nakelngoi hon jouseu, nagancha hon jouseu kipuiyun lang, kitolmang jeng uvin. Achujongle keima jeng jong hi phatthei neiboh lhon ding ahitai, ati. Chutah chun Egypt mite chu Israel mite dingin akichalel lheh jeng uvin, agamsunga kona amaho soldoh loina ding angaito tauve. Ijeh inem itile amahon aseiuvin, keiho kabonchauva mithisa kahiu ahitai, atiuvin ahije. Hijeh chun Israel miten achangbong nildi jouseu chu chol kiso masangin akihamdoh cheh uvin, chujongle achangbong mehnao lhengkong ho chutoh ponvaiyin akijil uvin, alengkou uva akiput cheh tauve. Israel chaten Mose in amaho ana seipeh bangbang chun abol uvin, hitichun amahon Egypt mite kijepna thil dangka le sana chule ponsil aboncha ana thumdohsau ahitai. Chujongle Pakaiyin Israel mite chu Egypt mite mitmun alunglhaipeh tan ahile, amahon athum chan u chu Egypt miten jong ana pepe jeng uve. Hitobang hin Israel miten Egypt mite chu ana chomgam tauve. Israel ten Egypt gam adalhah u. Chuin Israel chate chu Rameses khopia konin Sukkot lama akitol touvun, numei chapang simlou helin, kenga lam jot cheh pasal jeng 600,000 alhing uve. Chujongle amaho chu mitin mitang kihal choploppi le gancha tamtah toh kelngoi hon tampi le gancha hon tampi toh akitol tou thauvin ahi. Israel chaten Egypt gama kona ahin pohdoh u changbong nel silsel, cholso lou changlhah lhona kisem ho chu akikan jiuvin ahi. Ajeh chu Egypt gama kona kinodoh tho jeng ahi jeh uvin, khongai man lou hela hungdoh ahiuvin, changlhah jong chu chol ana so man lou u ahi. Chujongle ama ama neh ding thil imacha jong ana kigon man lou u ahi e. Egypt gamsunga Israel chate ana chennau chu kum 430 ana lhing e. Kum 430 kichai ni hiche nikho lele chun Pakai sepai Israel chate chu Egypt gamsunga konin abonchauvin ahung potdoh tauve. Israel chate Egypt gama kona ahin puidoh ding jeh chun hiche jan chu Pakai dinga jan, hakhovah jan ana hin, hijeh chun Israel chate jousen akhang khang uvin hiche jan hi Pakai dinga jan hakhovah jan ahi tin anit jing jing uvin ahi. Kalchuh kut bol dan kisei be. Chuin Pakai chun Mose le Aaron jah a hitin thu aseiyin, kalchuh kut kibolna chonna dan chu hiti ding ahi. Kalchuh kut an chu kholgam kon mi koimachan aneh thei lou ding. Suma kichodohsa soh vang chun chep akitanpeh jou tengle aneh thei ding ahi nai. Kholjin mi le thalah soh in jong kalchuh kut an chu aneh thei lou ding ahi. Insung khat a chu kalchuh kut an kine den ding ahin, hiche insunga kona chu asahal themkhat cha jong in polama kipodoh thei lou ding ahi. Chujongle nanghon aguhal khat jeng cha jong naheboh thei lou ding u ahi e. Israel khopin abonchauva hiche anit chuh kei diu ahi. Chule gamdang mi khat tou nangtoh akholjin khom kha a Pakai a kalchuh kut aman dinga ahile, amapa chu a insung mi pasal jouse achep kitan soh kei a, chujou tengle kalchuh kut an chu anailut thei a aneh thei ding, hichepa chu agamsung mi tobang banga hiding ahi. Cheptan lou lai mihem in vang kalchuh kut an aneh thei lou ding ahi e. Agamsung mite dinga dan khat um ding, chule gamdang miho nangho toh kholjin khompa dinga dan chom khat ma um ding ahi, ati. Israel chaten abonchauvin hitichun abol tauve. Pakaiyin Mose le Aaron athupeh tobang bang chun amahon abol uvin ahi. Hitihin Pakaiyin hiche nikho lele chun Egypt gamsunga konin Israel chate chu ahon hon uvin ahin puidoh tan ahi. Bung 13na. Israel te naosen peng masa thensona. Pakaiyin Mose jah a thu aseiyin hitin ati, naosen peng masa jouse chu abonchan keima henga thensosah soh keiyin, Israel insunga um ipi hijeng jongle naobu hin tumkeh masapen chu mihem hihen lang gancha hijongle keiya ahi e, ati. Cholso lou changlhah kut. Hichun Mosen jong mipi jah a thu aseiyin, Egypt gam kihenna in a kona nahung potdoh nau hiche nikho hi geldoh jingjing uvin, ajeh chu Pakaiyin banjang thahat tah a hiche muna hi nahin puilut u ahin, hijeh a chu cholso sa changlhah kine theilou hel ding ahi. Hiche nikho Abib kiti lha sunga hi nangho napotdoh diu ahi. Chule Pakaiyin nangma peh dinga napu napate koma akihahsel nasa Canaan mite, Hit mite, Amor mite, Hevi mite, chule Jebus mite gamsung khoiju le bongnoi lonna gamsunga nangma nahin puilut tengle nangman hiche lha sung mama hiche kin kibol hi nabol jing ding ahi. Ni sagi sunga chu nangman cholso lou changlhah jeng naneh ding, ni sagi lhin ni le Pakai henga kut khat kibol ding ahiye. Ni sagi sunga chu min cholso lou changlhah jeng aneh ding, nangma jong cholso sa changlhah toh naumkhom theilou hel ding, nagamsung kimvel soh hela chu cholso sa changlhah toh naumkhom theilou ding ahi. Chujongle hiche nikho chule nangman nachapa mongmong jah jenga jong naseipeh a hitia nati ding, Egypt gamsunga kona kahung doh pet a Pakaiyin keima thil eina bolpeh jeh a melchihna hiche hi kibol ahiye, nati ding ahi. Chule hiche hi nakhut a jong melchihna khat a panga, namit teni kikah jenga jong hiche hi hetjing ding khat a pang ding, hitia chu Pakai danthu chu nakam sunga cheng jingjing ding ahi. Ijeh inem itile Pakaiyin bangol thahat tah a Egypt gama kona nahin puidohsa ahitai. Hijeh a chu nangman kumseh kumsima hiche chonna dan hi aphat kiteppeh phat phat a nanit jingjing ding ahi. Cha peng masa. Pakaiyin nangma le napu napateu henga akihahsel a, nangma chu kapeh ding ahi tia asei banga chu Canaan mite gamsunga nahin puilut tengle nangman naobu hin tumkeh masa chengse chu aboncha Pakai dinga atumbeh a nakhendoh ding ahi. Nagancha apeng masa achal jouse jong chu aboncha Pakai a ahi. Sangan nou apeng masa jouse chu kelngoi nouva nalhatdoh ding, ahilouva nalhatdoh loule sangan nou chu angongchang nahebohpeh cheh ding ahi. Nachapate lah a mihem peng masa jouse jong aboncha nalhatdoh sohkei ding ahiye. Khonung phat hung lhun tenga nachapan nangma dohna anei a, hiche hi ipi tia kibol ham tia asei a ahile, nangin nachapa jah a chu, Pakai bangol thahat chun keiho Egypt gamsung kihenna in a kona eihin puidoh nau thudol a kibol ahiye. Ajeh iham itile Pharaoh in louchal tah a keiho chedohsah ding aphal lou phat in Pakaiyin Egypt gamsunga apeng masa jouse, mihem peng masa ahin, gancha peng masa ahin, abonchan ana that gam tai. Hiche jeh a chu keiman jong naobu hin tumkeh masa achal jouse aboncha Pakai henga kilhaina kanei ji ahin, kachapate lah a cha peng masa jouse vang chu kalhatdoh ji ahi, tia nasei ding ahi. Hiche hi nakhut a jong namit teni kikah, nanahlhong vuma jong melchihna khat a pang jing ding ahi. Ijeh inem itile Pakaiyin bangol thahat sana eiho Egypt gama kona eihin puidoh u ahiye, tia naseipeh ding ahi ati. Meibang lom le meikong lom. Pharaoh chun Israel mipi asoldoh phat in Pathen in mipi chu anailam jo Philistine mite gamlang lampi langa chun apuipoi. Ijeh inem itile Pathen in aseiyin, ahiti kibol louva ahile Israel miten gal ato khah tengule alung akhel uva Egypt gam lama hung kile kit jeng thei u ahiuve ati. Hijeh chun Pathen in Israel mipi chu twikhanglen san lam jotna gammang lang lampia chun apui vel kol jotai. Hitichun Israel mite chu galmuna pang ding salhemin Egypt gama konin akitol tou tauve. Mosi in Joseph gu le chang jouse chu akipoh tai. Ajeh chu Joseph in Israel chate chu ana thi thulhah a hitia ana sei ahi. Pathen in nangho nahung vil tei diu ahin, nakitol tou tengule nanghon hikom muna kona keima gu le chang jouse napohdoh teitei diu ahi, tia ana sei ahi. Chuin Israel chate chu Succoth a konin akitol tou uvin gammang chin laitah Etham kiti laiya chun ngahmun asem tauve. Chule sun tengle lampia Israel mipi puina dingin Pakai amatah mipi masanga meibang lom khat in akitol jin. Hitia chu asun ajana lam ajot theina diuvin jan teng jongle mipi salvah ding meikong lom khat in akitol jin ahi. Hitichun sun teng meibang lom khat kitol a chule jan tengle meikong lom khat kitol chu Israel mite masanga konin akichondoh tapon ahi. Bung 14na. Twikhanglen San dung palgal kai. Pakaiyin Mose jah a thu aseiyin hitin ati, Israel chate chu akinunghei uva, Pi-hahiroth masanga Migdol le Twikhanglen San dung kikah Baal-zephon gala chu ngahmun asemna dinguvin seipeh temin. Baal-zephon toh kigalsai lai Twikhanglen a chu nanghon ngahmun nasem diu ahi. Ajeh chu Pharaoh in Israel chate chungchang thudola hitia asei ding ahi. Amaho hi hiche gamsunga kinong den ahitauve. Gammang thim lai hin atintan den u ahitai, tia asei ding ahi. Chujongle keiman Pharaoh lungthim kasuhtah ding ahin, hijeh a chu aman Israel mite hi anung ahin del ding. Chutah le keiman Pharaoh le asepaite jouse chunga loupina kamu lo ding ahiye. Hitia chu Egypt miten keima hi Pakai kitipa chu kahi ahetdoh diu ahi, ati. Amahon jong hitichun abol tauve. Israel mipi abonchan ajamdoh tauve ti thu Egypt lengpa aseipeh phat uvin Pharaoh le asohte lunggel jouse Israel mite lam jenga alut jotan, hijeh chun amahon asei tauve. Eihon ipi bep ibol u hia, eiho kin bola pang Israel te chu imoh soldoh jeng u hitam, akitiuvin ahi. Chuti ahijeh chun Pharaoh in asakol kangtalai akigontoh in, asepaite akipuiyin, hitichun sakol kangtalai deilhen cheh 600 le Egypt gamsunga kangtalai dang jouse toh, achung uva vaibolte lhingset set in atouvun akitol tauve. Hitobang hin Pakaiyin Egypt lengpa Pharaoh lungthim asutah tan, hijeh chun aman jong thu ngailou hela chedoh Israel chate nung chu adel tai. Egypt mite sakol touthem jouse le Pharaoh sepaiten Pharaoh sakolte jouse le akangtalai jouse amang uvin, Israel chate chu ahin nungdel uvin, twikhanglen pang Baal-zephon masanga Pi-hahiroth muna ngahmun ana semnauva aphapa tauve. Pharaoh chu ahung nai tultul phat in Israel chate akhodah uvin avet uva ahile vetan, anung uva chun Egypt mite ahung kitoltol jeng uvin ahi. Hichun Israel mite hatah in akicha tauvin, hijeh chun Israel chate chu Pakai henga atao tauve. Chujongle amahon Mose jah a asei uvin, Egypt gamsunga kivuina ding lhankhuh tampi umlou jeh a, nangman keiho hi hikom gamthip noiya hi thi gamsah dinga neipui mang u hinte ong. I neilo mongmong uva keiho hi Egypt gama kona neihin puidoh mongmong u ham? Neidon dauvin lang, keihon Egypt mite kin bolnau vinge, tia hiche hi Egypt gama chu najah a kasei u hilou ham? Ajeh chu keiho dinga hikoma gamthip noiya thi gam sangin Egypt mite kin bolpeh ding chu gamchenga phacheh jo ding ana hi, atiuve. Hichun Mosen mipi jah a aseiyin, kicha hih uvin, pangdet uvin, chule vetauvin, tunia hi Pakaiyin nangho dinga nahin bolpeh diu huhhingna khu, ijeh inem itile tunia namu Egypt mite khu nanghon nanung mu kit louhel diu ahitai. Nangho dingdet poupouvin, Pakaiyin nangho dinga gal asat ding ahinai, ati. Hichun Pakaiyin Mose jah a aseiyin, ipi dinga nangma kei henga hung taotao nahim? Israel chate chu amachal thei johna dinguvin seipeh jotan. Nangman jong natenggol chu lamsangin lang, chule twikhanglen chu achung vum jep jengin, twikhanglen chu jep khen tan. Chutile Israel chate chu twikhanglen lailunga jong chu tolgol a kijot jeng thei dingu ahiuve. Keiman Egypt mite lungthim kasuhtah ding jeh chun, amahon Israel mite nung hin jui uvintin, chutah le keiman Pharaoh chung le asepai jouse chung, akangtalai jouse chung le asakol touthemte chunga loupina kakimudoh ding ahiye. Chuta chu keiman Pharaoh le akangtalai jouse chule asakol touthemte chunga loupina kachan tengle, Egypt miten keima hi Pakai kitipa chu kahi ahetdoh dingu ahi, ati. Hichun Pathen vantil Israel mihonpi masanga chepa chu akikhendoh in, mipi nunga ahung jao tan ahi. Chujongle mipi masanga kitol ji meibang lom jong chu akikhendoh in, mipi nung lama ading jo tan. Egypt sepaite le Israel mihonpi kikah chun ahung kitol lut tai. Chutah chun meibang lom chu ahung bolin ahile, mu athim pai jeng tai. Hitichun khat in jong khat jo nailut chom louvin, jan khovah helin aum uvin, kho avah pai tan ahi. Mosen twikhanglen chung vum lam ngan akhut ajah in ahile, jan khovah helin Pakaiyin nisolam khohui hattah anunsah tan. Twikhanglen twipi chu ale sem hoh in, twikhanglen jeng jong chu tolgo asuh tan, twipi chu akihom khen hel jeng tai. Chuphat in Israel chate jong chu twikhanglen lailunga chun tolgol a akijot lut uvin, twipi chu amaho dingin ajet avei uva pal bangin akisong jenge. Chutah chun Egypt miten jong Pharaoh sakolte jouse le akangtalai jouse chule asakol touthem mi jouse ahin mang uvin, Israel te chu anung ahin delun, twikhanglen lailunga chun ahung kitol lut paipai jeng uve. Chuin jingkah khovah phat chun Pakaiyin meikong lom lah a kon le meibang lom lah a kon chun Egypt mite sepai ho chu ahin vesuh in, Egypt mite sepai ho abonchan asunoh phah tan, akangtalai vel jouseu abonchan atuh tangpeh jenga ahile, akangtalai u chu atolin atolbut tahih hel uve. Chuti ahijeh chun Egypt miten aseiyin, Israel masanga kon hin jam tau hite. Ijeh inem itile Pakaiyin amaho hi apanpia Egypt mite douna gal asat ahitai akitiuve. Chuphat chun Pakaiyin Mose jah a aseiyin, Egypt mite chung le akangtalai jouse chung chule asakol touthem teu chunga hi twi ahung nunglon khom kitna dingin twikhanglen chung vuma nakhut jah jeng tan ati. Hijeh chun Mosen jong twikhanglen chung vuma chun akhut agah jah doh in ahile, jingkah khovah vah chun twikhanglen alonna ngaingai a chun ahung lelon kit tai. Hichun twi lailunga chun Egypt mite ajam lut uvin, twikhanglen lailunga chun Pakaiyin Egypt mite athecheh sohkei in ahi. Hitichun twipi chu ahung kile tol lut kit in, Israel mite nungdela hung kitol Pharaoh sepaite jouse le sakol touthem jouse chule kangtalai jouse abonchan achup soh hel tan. Chujatpi lah a chun khat a khat jengcha jong aumden aum tapoi. Ahin Israel chate vang chu twikhanglen lailunga tolgol a akijot galkai uvin, twipi chu ajet le avei uva palin akisung den jengin ahi. Hitichun Pakaiyin chuche nikhon Egypt mite khut a konin Israel te ana huhhing tai. Chule Israel ten jong twikhanglen panga Egypt mite thilong tamtah akijam chu amu tauve. Hitobang hin Israel ten Egypt mite douna Pakai thilbol nasatah chu amudoh tauvin, hijeh chun mipin Pakai chu aging tauve. Chujongle mipin Pakai le alhachapa Mose jong atahsan tauve. Bung 15na, Mose la. Chujouvin Mose le Israel chaten Pakai henga hiche la hi asauvin, athucheng hitin aseiuvin, hitin atiuve: Keiman Pakai henga la sange, ijeh inem itile aman loupi tah in gal ajou tai. Sakol le achunga toupa chu Pakaiyin twikhanglen lailunga aseplut tai. Kei din Pakai chu kahatna le kala ahin, chujongle Pakai chu kei din huhhingna asuhdoh tai. Hiche hi ka Pathen chu ahin, keiman ama kavahchoi ding, kapa dia a Pathen chu keiman kachoi-at ding ahi. Pakai chu galhat mi ahin, ama chu amin Pakai kiti hi ahiye. Pharaoh kangtalai jouse le asepaite Pakaiyin twikhanglen lailunga alehlut tai. Pharaoh deilhen avaibol jouse jong twikhanglen san sunga alhalut tauve. Egypt mite chu twi kinongin achupsoh tan, abonchauvin song tobangin twi tolama alhulut tauve. Vo Pakai, nakhut jet lam chu nasatah a thahat ahin. Vo Pakai, nakhut jet lam chun melmate chu athecheh soh hel tai. Nalal loupina nasatah chun nangma douva pangte chu nalehkhop tai. Nalungsatna kong Jesun nahin soldoh jin, abonchauvin meiyin changpol akah bangin akavam tai. Nangma nahhaiyin twipi akidildoh chetchut jin, twisohpi jong chu alhuh lhuh in akisong den tan ahi. Twikhanglen lailunga twi thuh lai jong abonchan adimchah den soh tan ahi. Melmapa chun aseiyin, keiman anung kadel a, kaphah teitei ding, thil kichomdoh chu kakihop ding, kathil deichat lhingset a kakilah ding ahi. Keiman kachemjam satdoh ingting, abonchauva kasat gam ding ahive, ati. Nangman nakhopi huiya nahin sem le, melmate twikhanglen in achupsoh tai. Amaho hah ngeh tobangin twipi hattah lah chun alhalut gam tauve. Vo Pakai, pathen dangdang ho lah a hi koiham nangma tobang chu? Nangma tobang chu koiham? Thenna lal changa loupitah a tijat umtah a thilbol a, thil kidangdang tamtah boldoh a chu nangman nakhut jet lam najahdoh ahile, leiset in melmate avallhum gam tai. Nangman nalhatdohsa Israel mipi chu lungset long louhelin nahin puiyin, nangma chenna mun theng geiyin Israelte chu nathahat in nahin lamkai e. Mitinin ajahdoh phat uvin akitihot lhul gamsoh tauve. Philistia gama chengten anat lo suhhel tauvin ahi. Hichun Edom gamsunga haosa jouse alungthoi uvin, Moab gama lamkai jouse akiti hothot tauve. Canaan gama cheng jouse alungngui soh tauvin ahi. Achung uva kichatna le tijatna ahung lhung tai. Nangma bangol thahat nasat jeh chun abonchauvin song tobangin thipbeh chan aum soh tauve. Vo Pakai, namiten nahin jotpa masangsen, nangman nachohsa namiten ajotdoh kahsen, nangman namite chu hin puilut in natin, nangma molsang chunga chu nachensah ding ahi. Vo Pakai, nangman hiche mun chu nachen mun dinga nakisemsa ahitai. Vo Pakai, mun theng jeng jong chu nangman nakhut teni mong monga natundoh ahitai. Pakai chu tonsot tonsot geiya lengchang ding ahitai, atiuve. Ipi jeh nem itile, Pharaoh sakol jouse chu akangtalai jouse pum, asakol touthem jouse puma twikhanglen lailunga akitol lut soh phat in, Pakai in achung vuma twipi anung lon lutsah tai. Israel chate vang chu twikhanglen lailung jenga jong tolgo lah a ana kijot galkai tauve. Hichun Aaron sopinu themgaonu Miriam in akhut in khutbeh khat akilah tai. Chuin numei jousen amanu nung ajuiuvin khutbeh kichoi pumin apotdoh uvin alam tauve. Chutah chun Miriam in jong numei ho jah dingin la asan. Pakai henga la sauvin, ijeh inem itile aman loupi tah in gal asat jou tai. Sakol le achunga toupa jong chu Pakai in twikhanglen lailunga alehlut tai ati. Marah kiti muna twikha. Chujouvin Mose in Israel chate chu twikhanglen sana konin apui paipeh in, hitichun amaho jong akitol uvin, Shur gammang noiya akitol lut tauve. Gammang noiya chun ni thum sungin akitol uvin, ahin twi amudoh tapouvin ahi. Marah mun ahung lhun phat uvin, Marah twi chu akhan ahile, Israel ten adon thei tapouve. Hiche jeh chun hiche lai mun chu Marah akiti tai. Chuphat in mipi chu Mose chunga aphun uvin hitin atiuve, Ipi ba kadon dingu hitam, tin aseiuvin ahi. Hijeh chun Mose in jong Pakai henga ataovin ahile, Pakai in ama chu thingkang khat ahin vetsah tan ahi. Chuin Mose in jong thingkang chu alan, twi lah a chu akhollut na ahile, twi chu ahung twiin don thei ahitai. Hikoma chun Pakai in Israel te dingin chonna dan khat le chondan khat asemdoh peh in, hiche lai mama chun amaho kholchilna aneiyin aseiye. Nangman limgehcha Pakai na Pathen thusei nangai jing jenga, ama mitmua adih jeng nabola, chule athupeh jouse lungnuna naneiya, achondan jouse toh nanit soh keiya ahile, keiman Egypt mite chunga kalansah natna chengse chu khat a khatcha jong nachunga kalansah louhel ding ahi. Ijeh inem itile keima hi nangma damsahpa Pakai kitipa chu kahi, ati. Chujouvin Israel te chu Elim kiti mun, twinah 12 putdohna mun, tumthing phung 70 kena muna chun ahung lhung uvin, hitichun hikom muna chun twipang khat a ngahmun asem tauve. Bung 16na. Pathen in Israel te manna apeh. Elim a konin akipatdoh uvin, Israel chate chu khopi pumpi abonchauvin Elim le Sinai kikah a um Sin kiti gammang noiya chun Egypt gamsunga kona ahung potdoh kal u lha ni lhinna, chuche lha mama ni 15 lhin nin ahung lhung tauve. Gammang noiya chun Israel chate khopi pumpi chu Mose le Aaron dounan aphun uvin, hijeh chun Israel chaten amani jah a asei tauve. O kade, Egypt gamsunga sabel phung dunga kanomtou uva, changlhah ka-oi vava uva kaneh lai uva chu Pakai khut a ana kithidoh ngap hitau leng ong. Ijeh inem itile nangin hiche khopi len pumpi hi aboncha gammang noiya gilkel thohsah a thagam dinga neihin puidoh bep u ahitai, atiuvin ahi. Chuphat in Pakai in Mose jah a thu aseiyin, neihin vetan, keiman nangho dinga vana kona changlhah gojuh a kahin juh lhahsah ding ahi. Chutengle mipi potdoh uva, anisim aniseh a chu nikhat nehkhop bep bep akilo ji diu. Hitia hi keiman Israel mite hi keima dan thu dungjuiya chon jing hiuvam, chonlou hiuvam kavetchil ding ahiuve. Ni gup lhin nile achanglhah lokhomsau ahin polut uva, akigontoh tengle niseh a alokhom jiu changlhah jat chu ajat nia tamjo hiding ahi, ati. Hijeh chun Mose le Aaron in jong Israel chate jouse jah a aseipeh lhonin, Egypt gamsunga kona nangho nahin puidoh uva chu Pakai ahiye, ti nanghon nilhah tengle nahetdoh dingu ahitai. Chule jingkah teng Pakai loupina namu dingu ahi. Aman Pakai douna naphunnau chu ajadoh tan ahi. Ajeh chu keini hi ipi hia neibol uva, keini douna phun nahiuvem, ati lhon tai. Chujongle Mose in aseijin, nilhah teng Pakaiyin nangho sa neh ding nahin peh uva, chule jingkah teng changlhah oiva khamset napeh diu ahi. Ajeh chun nangho ama douna naphun jiu, hiche naphun nau hi Pakaiyin ajatai. Keini chu ipi hia neibol u ham? Naphunna jouseu chu keini douna hijo louvin, Pakai douna ahijo tan ahi, ati. Chuin Mose in Aaron jah a aseiyin, Israel chate khoppi pumpi jah a chun Pakai angsunga hung nailut uvin. Ijeh inem itile Pakaiyin nangho phunna jouse abonchan ajasoh kei tai, tin seipeh tan ati. Hitia chu Aaron in jong Israel chate khoppi pumpi jah a thu aseipeh phatnin amahon gammang lam chu aveuvin ahile vetan, Pakai loupina chu meibang lom lah a ahung kilah tai. Hichun Pakaiyin Mose jah a thu aseiyin hitin ati, keiman Israel chate phunna jouse kajatai. Ajah uva seipeh inlang hitin tipeh tan. Nilhah khomu chipchip le sa naneh uva, jingkah tengle changlhah na-oiva sehna naneh dingu ahi. Chutah le keima hi Pakai na Pathen u kahi nahetdoh dingu ahi, ati, tin seipeh tan ati. Nilhah lamin vamimte ahung kitol uvin ngahmun chu atom jolsoh tauvin ahi. Chule jingkah chun ngahmun kimvela twimei ana bolin ahi. Chuin twimei chu akihodoh soh phatnin vetan, gammang lah a chun thil ahoiya hoi khat aphal phalin leichung dimset chun buhbang phala phal hoitah kigol bangin ana umin ahi. Israel chaten hiche thil chu amudoh phat uvin khat le khat akidongto uvin, hiche khu ipi ham akitiuve. Ijeh inem itile athil chu ipi ahi ana hetlou u ahiye. Hijeh chun Mose in jong ajah uva aseipeh in, hiche hi Pakai nangho neh dinga nahin peh u changlhah chu ahi. Pakai thupeh chu hiche hi ahiye. Hiche changlhah hi nangho ami takip in aneh khop khop cheh din kilouvin, nangho amichang cheh a na insung mijat dungjui uva, mi khat chan dinga changlhah omer dim khat cheh nakilo diu ahi ati, tin aseiye, atipeh e. Chuin Israel chaten hitichun abol tauve. Amaho abang bangin avalin akilouvin, abangman akilo lhom uve. Ahinlah, changlhah chu omer dim khat cheh a ate golsoh phat uvin atamlou pan jong avalin akilah deh pon. Lhomcha kilo pan jong lhasam chomin akilah deh poi. Ami takip chun aneh khop bep cheh din akilah uvin ahi. Chujongle Mose in amaho chu aseipeh in, mihem koimachan hiche changlhah hi ahalse khatcha jeng jong jingkah geiya nakhovah densah louhel diu ahi, ati. Ahivangin Israel miten Mose in aseipeh chu angaipouvin, mi abang bangin changlhah akeh keh chu jingkah geiyin akhovah asah uvin ahile, changlhah hal chu than ahung chuin ahung uigam tan ahi. Hijeh chun hiche miho chunga chun Mose alunghang tai. Jingkah sim jingkah seh le ami takip in ama ama neh khop bep cheh dingin changlhah chu akilo jiuvin ahi. Nisa ahung sat ham teng vangle changlhah ajol mang ji tan ahi. Ni gup lhin ni le Israel chaten changlhah chu ajat chan jat nin omer dim ni akilo jiuvin ahi. Hiche abol u chu khoppi lamkai ho ahung uva Mose jah a ahung seipeh teng ule Mose in jong amaho jah a ana seipeh jin, Pakai thupeh chu hiche hi ahiye. Jing nikho khu thengtah a kicholdona Pakai a cholngah ni, ni theng ni ahiye. Changlhah nakan ding chengseu kikan masah uvin lang, an nahon ding jouseu kihon masah uvin. Ipi hile avaldoh chengse vang chu ajing kit jingkah geiya dia khen ding ahitai, tin aseiye ati. Hijeh chun amahon Mose in athulhah bang uvin, ajing jingkah geiyin akoi uva ahijongle, changlhah chu ui jong aui pon, than jong ahung chu poi. Chujongle Mose in aseiyin, hiche changlhah hi tunin netauvin, ajeh chu tuni nikho hi Pakai a cholngah nikho ahiye. Tuni nikho a changlhah hi tollhanga nakimudoh lou diu ahi. Ni gup sungsea chu changlhah nakilo diu ahin, ni sagi lhin ni vang chu cholngah nikho ahijeh a changlhah umlou ding ahiye ati. Ahinlah ni sagi lhin ni jeng jong chun mi phabep changlhah kilo khom dingin agapotdoh uvin ahile, khat a khatcha jong agamu pouve. Chutah chun Pakaiyin Mose jah a aseiyin, nangho hi itih chan gei mong monga keima thupeh chengse le kadanthu ho nit ding nadada jeng nalai diu ham? Veuvin, Pakaiyin nangho din cholngah nikho nasempeh uvin, hijeh chun ni gup lhin ni chun ni ni sunga neh ding changlhah jong neh khopset napeuve. Nangho ami takip ama ama chenna mun cheh a kium thim uvin lang, ni sagi lhin ni chule mihem koimacha achenna muna konin potdoh da jeng hen ati. Hitichun ni sagi lhin nin Israel mipi chu akicholdo tauve. Israel insung miten changlhah chu amin manna ana sah tauve. Manna chu pathikhom muchang tobang ahin, akangin chule atui dan chu changbong, nel, disel, khoiju toh kimehhal tuiyin atuiye. Hichun Mosen aseiyin, Pakai thupeh chu hiche ahiye, nakhangkhang uva um jing dingin manna chu omer dim khat koidoh uvin. Chuti chu hile, nakhangkhang uva miten Egypt gamsunga kona nangho kahin puidoh pet a, gammang noiya nangho kana vahnau changlhah chu amu cheh thei diu ahi, ati, tin aseiye ati. Hijeh chun Mosen jong Aaron jah a aseiyin, belcha khat kilah inlang, asunga chun manna omer dim khat khumin, hiche chu nakhangkhang uva umden jing jeng din Pakai angsunga gakoi tan ati. Pakaiyin Mosi athupeh bang chun Aaron in jong mi jouse nitching din belcha chu hettohsahna masanga chun agatung tai. Hitichun Israel chaten chenna thei gamsung ahin phah masang seuvin kum 40 sung chun manna jeng ana neuvin ahi. Hitia chu Canaan gamgi ahin phah tokah seuva Israel chaten manna jeng bou ana neh neh jeng u ahiye. Omer dim khat chu ephah khat hop soma hop khat alhinge. Bung 17na, Songpi sunga twiput. Israel chate khoppi pumpi chu abonchauvin Sin gammang noiya konin akitol uvin, Pakai thupeh dungjuiyin abanbanin achal uvin, chuin Rephidim muna chun ngahmun ana sem tauve. Ahinlah hikoma chun mipi don ding twi ana umpoi. Hiche jeh chun mipin Mosi chu amoso uvin aseiyui, kadon diu twi neipeuvin atiuve. Chuphat in Mosin jong amaho jah a aseiyin, ipi dinga nanghon keima neimoso u ham? Ibola jong Pakai chu patep ding nagot jing u ham? Atile, mipi chu lah twi duchatnan adangchah behseh jeng uvin, hijeh chun mipi chu Mosi dounan aphunphun jeng uvin asei tauve. Ipi dinga nangman keiho le kachateu chule kaganchau dangchah a thi gamsah dinga Egypt gama kona neina puidoh mongmong u ham? Atiuvin ahi. Hiche phat chun Mosi jong Pakai henga ataovin, hiche mite hi i kalo ding hitam? Keima hi songa seplih jeng dinga kigosa dimsa tobang bang ahitauve, atile Pakaiyin Mosi jah a aseipeh in, Israel mi upa phabep kipuiyin lang, nangma mipi masanga chun chen, chutengle Egypt vadung najepna tenggol chu nakhut a kichoiyin lang chen. Neihin vetan, Horeb mol sanga songpi chunga chu keima nangma masanga kadin ding ahiye. Hiche chule nangman songpi chu najep ding, chule songpia kona chu twi hung longdoh ding, hitia chu mipin twi chu adon thei diu ahi, ati. Hichun Mosin jong Israel mi upa ho mitmu changtah chun hitichun abol tai. Mosin hiche lai mun chu amin Massah jong Meribah jong asah tai. Ijeh inem itile Israel chaten Mosi chu amoso uva, chule Pakai jeng jong apatep uva, hitia hi eiho lah a hi Pakai um mongmong hinam, umlou ham tia ana sei jeh u ahiye. Amalek mite toh gal kisat. Chujouvin Amalek kitipa chu ahung konin Rephidim muna chun Israel te galin ahung sat tai. Hichun Mosin jong Joshua jah a aseiyin, nangin jong eiho galsat ding mi lhengdoh inlang, chule chen lang Amalek kitipa khotoh gakisat tan. Jing tengle keiman kakhut tah in Pathen tenggol hin choi ingting, lhangvum a khun hung pang nange, ati. Mosin ahil tobang bang chun Joshuan jong abolin, hitichun Amalek toh akisat tai. Chuphat in Mosi le Aaron chule Hur jong chu lhangvum lama akaltou tauve. Hikoma chun Mosin akhut adop sang laisen Israel te ahat jojin, Mosin akhut alhah suhsah phat phat le Amalek ahat joji tai. Hichun Mosi jong abantha angoi tan ahile, amiten song khat atol lut uvin Mosi touna dingin adopeh uvin, achunga chun Mosi atou tai. Chuin Aaron le Hur chu aban langkhat cheh a apang lhonin akhut teni adop sangpeh lhona ahile, hiche phat chun akhut teni chu nisa lhum geiyin jong dettah in apang det jing thei tai. Hiche tah chun Joshuan Amalek le amite chu chemjam himin asuhban tantan jengin ahi. Chuin Pakaiyin Mosi jah a aseiyin, hiche gal kisat thu hi het jing jeng dingin lekhabu sung khat a sun inlang, chule hiche lekhabu chu Joshua nabeng tenia avelin vel simpeh kit in, hitobanga hi keiman vannoiya kona Amalek kihet jingna chu pumnoiya kanoimang hel ding ahi, ati. Hichun Mosin maicham khat asemin, hiche maicham chu amin Pakai chu kaponlap ahi, tin asah in ahi. Ijeh inem itile aman aseiyin, Pakai laltouna chunga pang khut chun gal asat ahibouve. Amalek douna Pakaiyin akhang khanga gal abol ding ahi, tin aseitai. Bung 18na, Jethron Mosi ahung vil. Hiche lai chun Midian thempupa Mosi nupapa Jethron jong Pathen in Mosi le amite Israel chate dinga thil abolpeh umchan thudol le itobang tah a Pakaiyin Egypt gama kona Israel ahin puidoh hitam ti thusim abonchan ajasoh tan ahi. Hichun Mosi nupapa Jethron jong Mosi in asol mangsa ajinu Zipporah chu apuiyin, amanu chapa teni khatpa Mosi in mi gamsunga khopem kahi tina amin Gersom asahpa le khatpa joh, kapa dia a Pathen chu keima eikithopia Pharaoh chemjama kona eihuhdohpa ahi tia amin Eliezer asahpa ahin puiyin ahi. Chuin Mosi nupapa Jethro chu Mosi chapate ni le ajinu chutoh kilhonin Pathen molsang gammang noiya Mosi in ngahmun ana semna a chun Mosi henga ahung tai. Hichun Jethron Mosi jah a aseiyin, nanupapa Jethro keiman najinu le achapate ni kahin puiyin, nahenga kahunge atile. Chuphat in Mosi jong anupapa kimutopi din apotdoh paiyin, jatah in agabolin anupapa chu abengchop tan ahi. Chujouvin amani aumchan lhon, adam adamlou thu akidongto gel lhonin, ponbuh sunga akijotlut tauve. Hichun Mosi in jong anupapa chu Israel khohsah jala Pakaiyin Pharaoh le Egypt mite abolna jouse aseipeh in chule, lampi dunga amaho chunga hunglhung hahsatna jouse abonchan aseipeh in, itobang tah a Pakaiyin hichenga kona chu amaho ahin huhdoh hitam ti thu aseipeh soh kei tai. Chuphat in Pakaiyin Israel dinga thilpha chujatpi aboldoh peh a, chujongle Israel te aboncha Egypt mite khut a kona ahin huhdoh jeh chun Jethro akipah lheh jengin ahi. Hichun Jethron jong aseitai, Egypt mite khut a kon le Pharaoh khut a kona nangho nahin puidoh uva Pakai chu nunnom hen. Tuvangin keiman kahetai, Pakai hi pathen dang jouse sanga lenjo ahiye. Ijeh inem itile aman Israel te chu Egypt miten noise tah a abol laitah uvin, Egypt mite bangol thahat noiya konin ana huhdoh tai ati. Hijeh chun Mosi nupapa Jethron Pathen henga pumgo thilto le kilhaina gantha tampi atohdoh tai. Hichea chun Aaron le Israel mi upa ho tamtah jong Pathen angsunga Mosi nupapa Jethro toh changlhah nekhom dingin ahung uvin ahi. Thutan vaihom ho kipansah. Ajing nikhon mipi thutan dingin Mosi atouvin ahile, Mosi kimvel a chun mipi jingkah a kipat nilhah geiyin ading nilhum kei uve. Mosi nupapan mipi dinga Mosi thilbol chu abonchan amusoh phatnin aseitai. Ipi dinga mipi dinga hitia hi thil nabol ham? Idinga nangma nachangseh a natouva, nakimvel a chu jingkah a pat nilhah geiya mipi nadinsah sah jeng ham atile, Mosin jong anupapa jah a aseiyin, hiche vang hi itile mipi hi Pathen lamdol kholtoh dinga hung hiu ahi. Amaho hin kinahna anei tengule keima henga hung jiuva, chutengle keiman mi khat le aheng akom kah a thu katanpeh jia, hitia chu Pathen chonna dan, danthu ho le Pathen phatsah ho chu mipi hi kahetsah jiji ahibouve ati. Hichun Mosi nupapan ajah a aseiyin, nathilbol hi aphapoi, nang jong mipi jong nabon uva nachol lih gam diu ahi. Ijeh inem itile, nathilbol hi nang dingin ahahsa behseh jenge. Nangma nachangseh a natoh molso jou ding dol ahi naisaipon ahi. Hijeh chun tun keima kamcheng ngaiyin, keima nangma lungthim giltah nahil ingting, chule Pathen in jong nangma naumpi jing hen. Nangma mipi thalhenga Pathen angsunga nadin ding, chule akithunoh nau chu aboncha Pathen henga naphonlutpeh ding ahi. Chujongle nangman mipi chu Pathen chonna dan ho le aphatsah ho chu nahil jiji a, chule ajui teitei diu lampi chu nahetsah a, abol teitei diu thil chu naseipeh ding ahiye. Hiche kalval a jong chu nangman mipi lah a kona thilbol thei cheh mi, Pathen ging mi, neh guh kilah louhel a tahsan thei dol mihem nalhendoh ding. Hitobang mihem ho chu mipi 1000 cheng, 100 cheng, 50 cheng chule 10 cheng chunga vaihoma napansah ding ahi. Hitichun amaho chu phat jousen mipi thu tansah sah jengin lang, thulen behseh ho chu amahon nang henga ahin pohlut uva, thu neoneo chu amahon jong achama achaichai jeng thei u ahi. Chutile nangma dinga hung baidom ding, chuta chu amahon nangma pohgih chu napohhu thei diu ahi. Nangman hiti hin bol le chun Pathen in nangma thu napeh teng jongle nadou jou ding, mipi hicheng jong hin lungmong tah a a-in lam akijot jing jeng thei diu ahi, ati. Mosen jong anupapa kamcheng thu chu angaiyin, aman aseipeh chu abonchan abol soh kei tai. Hitichun Mosen Israel pumpi lah a konin mihem thilbol thei cheh alhengdoh in, amaho chu mipi chunga lamkai a pang ding le mihem 1000 cheng, 100 cheng, 50 cheng chule 10 cheng chunga vaihom dingin apansah tan ahi. Hiche miho chun phatseh le mipi thu atantan jiuvin ahi. Thu hahsa behseh ho chu Mosi henga ahin lhut jiuvin, thu neo dom jouse vang chu amahon achamin achai thuthu jeng tauve. Hiche nung chun Mosen anupapa asol tan, amapan jong alampi mama ahopeh in, agamsung lama ache tai. Bung 19na. Sinai molsanga Israel te. Egypt gamsunga kona Israel chate ahung potdoh nung u, lha thum vei athah ni, hiche nikho tah chun Israel chate Sinai gamthip noi ahung lhung tauve. Hitia amaho Rephidim muna kona ahung kipatdoh uva Sinai gamthip ahung lhun lhun uvin, gamthip noiya chun ngahmun asem paipai tauve. Hikoma chun Israel ten molsang mai laitah chun ngahmun ana sem uve. Chuin Mosi jong Pathen henga ache touvin ahile, molsanga kon chun Pakaiyin ama ahin kouvin aseiye, Nangman Jacob insung mite jah a hitia hi nasei a chule, Israel chate jah a hitia hi naseipeh ding ahi. Keiman Egypt mite i kalo a chule, itobang tah a muvanlaite lhavinga nangho kahin pohdoh uva, keima henga kahin pohlut nahiuvam ti nanghon namusau ahitai. Hijeh a chu tutua nanghon kathu nangai uva chule, kakitepna nanit jing uleh, mitin namtin lah a kona nangho hi keima mite mongmong nahi diu ahi. Ijeh inem itile leiset pumpi hi keima a ahin, nangho keima dinga thempute lenggam khat, namtheng khat nahung hidoh diu ahi. Israel chate henga nagasei ding thu chu hicheng hi ahi, ati. Hijeh chun Mosi jong ahungin, Israel mite upaho chu akoukhom in, chuin amaho angsunga chun Pakaiyin athupeh thucheng jouse chu abonchan ahil tai. Hichun mipin abonchauvin thakhat tah in adonbut uvin asei tauve. Pakaiyin aseidoh chan chu keihon kabol teitei diu ahi, atiuve. Hiche phat chun Mosen jong mipi thusei chengse chu abonchan Pakai henga agalhut tan ahi. Chuin Pakai chun Mosi jah a ahin sei tai. Vetan, keima nangma henga meibang lhang satah khat in kahung kitol e, hitia chu nang toh ikihoulim tengle mipin jong ajah diu, chutengle nangma jeng jong aitih chan geiya dinga natahsan thei jeng diu ahi, ati. Hichun Mosen jong mipi thusei chu abonchan Pakai koma asei tai. Chuin Pakaiyin Mosi jah a aseiyin, mipi henga chun gachen lang, amaho chu tunin jong jing teng jongle ana sutheng tan. Chule amaho chu avon jouse ana kisop thengsah soh keiyin, ni thum lhin nia din kigonsan ana umsah tan. Ijeh inem itile, ni thum lhin ni le Pakai chu Sinai molsang chunga mipi jouse mitmua hung kumsuh ding ahi. Hintin nangman mipi chu akimvel uva pal nakaipeh a chule, hitia naseipeh ding, molsang chunga nakaltou louna diu le, amolchin dung jeng jong nathamkhah louna diuvin kichih thei uvin. Koi hijongle molsang tongkha chan chu thi teitei ding ahi. Hichepa chu koiman khut a athamtho louhel ding, songham khat a selih ding ahiloule, thala kaplih jeng ding ahi. Gancha hihen lang mihem hijongle, hitobang ganhing chu kihing hoilou hel ding ahi, tin seipeh in. Sumkon ginglhung jen juna ahung kimut tengle, mipi chun molsang lam ahin jot tou diu ahi, ati. Hijeh chun Mosen jong molsanga kon chun mipi heng lam ahin jonsuh paipai in, mipi chu athenson chule amahon jong avon jouseu akisop theng tauve. Chuin Mosen mipi jah a chun aseiyin, ni thum lhin ni le kigosa demin um uvin lang, numei angsunga jong lut hih hel uvin, ati. Ni thum lhin ni jingkah in van agingin kol aphen molsang chung chu meibang lhang satah in ahin tom tan. Hichun sumkon gin thong jejun ahung kimun in ahile, ngahmun sunga um mipi chu abonchauvin akihot lhul gam tauve. Hitah chun Mosen jong Pathen toh kimuto dingin mipi chu ngahmuna konin ahin puidoh paipai tai. Apuidoh mipi chu molsang bula chun ading tauve. Sinai molsang chunga chu Pakai meikong lah a ahung kumlhah jeh in amolsang chu meikhun atom jolsel tan ahi. Hitichun ameikhu chu thuh sunga hung khudoh meikhu bangin akitungdoh jen jun jengin, chujongle Amolsang pumpi chu nasatah in lingin ahot tai. Sumkon gin chu aha gin cheh cheh phat in Mose in jong thu aga sei ahile van gin kithong lah a kon chun Pathen in ahin donbut tai. Chutah chun Sinai molsang chung, molsang chung vum laitah chun Pakai ahung kumlha tai. Hiche molsang chung vum a kona chu Pakai in Mose ahin kouva ahile Mose jong akaltou paipai tan ahi. Hichun Pakai in Mose jah a aseiyin, kumsuh loi inlang mipi khu gagihsa loi in, achuti loule Pakai avet nom jeh uva pal khu ahin tum keh jeng diu, hijeh a chu mi tamtah in amanthah lo diu ahi. Chule Pakai lam hin nailut a thempu ho jong khu atahsa tah uvin kithenchosah in, achuti loule Pakai in amaho lam jona pal atum keh jeng ding ahi ati. Hichun Mose in jong Pakai jah a aseiyin, hiche mipi khu Sinai molsanga hung kaltou thei louhel ding ahiuve. Ijeh inem itile nangma mong mongin nei thulhah uva hitia naseisa ahi. Molsang kimvel a khun pal kai uvin lang, chutengle apal chu thenso uvin, tia nasei ahi ati. Chuphat in Pakai in Mose jah a aseitai, kumsuh inlang chule Aaron khu hin kipuiyin hung kaltou tan. Hintin thempu ho le mipi vang khu Pakai henga hung kaltou dinga pal nahin tum kehsah louhel ding ahi. Achuti loule Pakai in amaho lam ajot a, adou dinga pal atum keh jeng thei ahi ati. Hiche chun Mose in jong mipi henga chun akumsuh in hitichun amaho jah a agaseipeh tai. Bung 20na, Pathen thupeh 10. Pathen in thucheng hijat hi abonchan aseisoh keiyin hitin ati, Egypt gamsunga kihenna in a kona nangma hin puidohpa Pakai na Pathen chu keima hi kahi. Keima tailou nangman Pathen dang nanei lou ding ahi. Chunga vana um hihen lang, hinoi leiset chunga um hijongle, leiset noilam twi lah a um hijongle, thilsem kitipou, thil lim toh kilou, milim doi kilhajol, nangma dinga nakisem lou ding ahi. Hitobang milim doi koma chu nakon lou ding, akinbol a jong napan lou ding ahi. Ijeh inem itile Pakai na Pathen keima hi Pathen thangtom tah kahin, keima eihotbol jeh a mipate themmona chu akhang thum akhang li chan geiya jong achate chunga kaphul jing jing ahiye. Keima eingailu a, keima thupeh chengse nitsoh mite asang sang chunga hi lungsetna long louva kanei joh ding ahi. Nangman Pakai na Pathen min chu moh maimai a napat lou ding ahi. Ijeh inem itile Pakai in ama min moh maimai a panpa chu them achansah louhel ding ahi. Cholngah nikho chu athenga nanit dingin geldoh jing jingin, ni gup sunga nangman na natoh a, natoh ding abonchan nakitoh ding ahi. Ni sagi lhin ni vang chu Pakai na Pathen dinga cholngah nikho ahin, hiche nikhoa chu nangman natoh kiti khatcha jong natoh lou ding ahi. Nangma nahin, nachapa ahin, nachanu ahin, nasohpa ahin, nasohnu ahin, nagancha ahin, nakelkot chengse kallhah sunga lutsa kholjin mi ahin, na natoh thei lou diu ahi. Ijeh inem itile ni gup sungin Pakai in van le leiset, twikhanglen le asunga cheng jouse ana semin, ni sagi lhin nin ana kicholdo tai. Hiche jeh a chu Pakai in cholngah nikho hi phatthei ana boh a chule ana thenso ahitai. Pakai na Pathen in nangma napeh, nalei chunga hi nahinkho asot theina dingin nanu le napa jabol in. Tol natha lou ding ahi, mi toh najon lou ding ahi, naguhchat lou ding ahi, naheng nakom douna jou thu a hettohsah a napan lou ding ahi, naheng nakompa in nadeichat lou ding, naheng nakompa jinu hihen, asohpa hihen, asohnu hihen, abongchal hihen, asangan hihen, ipipi hijeng jongle, naheng nakompa thil kiti tapoupou chu nadeichat louhel ding ahi, ati. Israel mipi kichatna. Israel mipin van gin thong jeju chu ajah uva, kol phelap lap amu uva, sumkon gin kithong ajah uva, molsanga meikhu chu amu phat uvin, akicha soh hel uvin, akiti hot hul gam tauve. Chujongle amaho chu gamla thim tah a ading den tauvin ahi. Chuin mipi chun Mose jah a asei uvin, Thu sei ding chan chu nangman keiho jah a sei jingin, keihon nasei sei ngai nauvinge. Keiho henga Pathen chu thu seisah hih helin, asei le kamoh thi gam lo jeng diu ahi, atiuve. Chuphat in Mose in jong mipi jah a chun aseiyin, Kicha hih uvin, namai uva Pathen ginna nanei uva, nachonset thei louna ding uva, nangho phutdet dinga Pathen hung ahibouve, ati. Hitichun Pathen umna muthim lhangkal kiheh cheichoi lah a Mose achelut pet chun mipi chu gamla tah a ading den tauvin ahi. Maicham ho chunga dan kisem ho. Pakaiyin Mose jah a aseiyin, Nangman Israel chate jah a hitia nasei ding ahi, Keiman vana konin nangho toh kihoulimna kanei tai, ti nangho mongmong in namu tauve. Keima koma nanghon dangka a kisem pathen chom chom nasem lou diu, nangho ding mongmong a jong sana a kisem pathen chom chom nasem lou diu ahi. Keima dinga nangman leiset a kisem maicham khat nasem a, hiche maicham chunga chu napumgo thilto jouse jong, nachamna thilto jouse jong, kelngoi thilto nato ding chengse jong chule bongchal thilto nato ding chengse jong nahin todoh ding. Hoilam mun hijeng jongle keiman kamin kigeldohna dinga kalhenna mun jousea chu keima nahenga kahunga phatthei kaboh ding nahi. Nangman songa kisem maicham neisempeh dinga ahile, hiche song maicham chu song kijem pol ho naman a neisempeh lou ding ahi. Ijeh inem itile, asong chung chu nakhut thema manchah a najih teng nasuhthang lo ding ahi. Chujongle keima maicham chunga kalbi kikhap tou chitchet a jong nakaltou a, najamo aguh keuva nakitah langsah lou ding ahi, ati, tin.